Hallo meine Lieben, in diesem Video erzähle ich euch was über Skizzen und Entwürfe. In dem letzten Video haben wir ja schon was über Inspiration und Eigenschaften gelernt und in diesem Video zeige ich euch jetzt, wie ihr die gesammelten Inspirationen und die aufgeschriebenen Eigenschaften zu Papier bringt. Dafür braucht ihr überhaupt gar nicht viel. Am Anfang reicht ein einfaches Blatt Papier und ein Bleistift. Ich zeige euch jetzt mal ein Bild von meinen Entwürfen. Wie ihr auf dem Foto sehen könnt, habe ich ein etwas hochwertigeres Papier genommen und auch etwas bessere Bleistifte. Wenn ihr das auf lange Sicht machen wollt, kann ich euch dies nur empfehlen. Da es so einfach mehr Spaß macht und ihr auch oft bessere Ergebnisse bekommt. Und nun würde ich euch empfehlen, legt los. Habt Spaß daran, fangt an zu scribbeln, seid kreativ, seid verrückt, macht so viel Skizzen, wie ihr Lust habt. Als kleinen Tipp noch, verweilt nicht zu lange in dieser Skizzenphase, weil man kann sich da auch so ein bisschen drin verirren. Wenn ihr dann eine Skizze habt, die euch gefällt, würde ich euch vorschlagen, euren ersten Entwurf zu machen. Auch das habe ich für euch festgehalten in Form eines Videos im Schnelldurchlauf und dies möchte ich euch jetzt zeigen. Ich wünsche euch jetzt also noch ganz viel Spaß für den Rest des Videos. Im nächsten Video sprechen wir dann über diesen Entwurf und worauf ihr achten solltet. Ich hoffe, ich konnte euch wie immer etwas mit dem Video ein wenig helfen. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir doch gerne einen Daumen nach oben da, abonniert mich gern und aktiviert die Glocke, wenn ihr keins meiner weiteren Videos verpassen wollt. Ich wünsche euch jetzt noch einen schönen Tag. Bis zum nächsten Mal. Ciao, Leute. I walk to you so I can be close to you. It's really simple if you look at it that way. Time that we get by with money we don't know. Pockets empty but ours are full anyway. Hey. Playing like children and love like car and J. You were too good for me, but I wanted you anyway. I always loved you over my head, even when you lived alone to make your parents mad. Say goodbye to your old life, turn the page, follow my bed. I don't care if loving you over my head. You talk to me like breeze, running free, beautiful images everywhere. Yeah. You take a picture of us kissing in cars, it makes my day 10 times better. Yeah, playing like children and love like orange. You were too good for me, but I wanted you anyway. I always loved you over my head, even when you lived alone to make your parents mad. Say goodbye to your old life, turn the page, follow my bed. I don't care if loving you over my head.
last night I saw your eyes, a sense of threat that I can't forget. I wanna know who you are. This is what I need to know. So take my hand and let our fears go.